Bukhuk, oro tini norok phailaimani abo tani bagwi phailaikha? Abo kisa sai khwnari gadi. Chwng tini phaimani karon hwnkhe chini Asapurno Ruajar parani bukhuk kaisa hamya hinwi chwng khwnakha, khwnamani bisingo chwng bono nainani hin phaikha, tei chamung rok kisa riphaina hin phaikha, hwnkhe rang bo kisa chubana hinwi phaikha bukhukno. A bukhukni mung hwnkhe Sukini Debbarma. Oh, hwnkhe norok oro phailaimani hwnkhe norok rang rok khe busuk jok twi khe norok chubachu rikha, abo kisa sai khwnari khe chanai. Je chini mantwi chwng chuba phaikha, bono tini chwngbo chukya. Chini bodol rok khe chwng thumlaiwi kisa baga chubai kwrang kha. Hwnkhe bukhukni sinimung kisa ridi. O, ani sinimung hwnkhe Sobita Debbarma, ang kaisa primary committee ni member.